Petasan dulu. Oh, petasan korek. Dah, dah. Korek, petasan korek. Petasan korek. Oh, mantap. Jagoan deket mobil. Namanya Acung. Haris. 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 Ada. Lewatin desanya Pak Haji. Iya. Itu lewatin tuh. Udah yang di. Kenapa apa dekat mobil itu yang ngeri juga. Saya full suaranya. Masih ada itu, Cong. Awas itu masih ada. Termati, termati. وجب Kemudian kagak ada yang bawaan. Bukan itu, Bang, yang saya maksud. Yang mana lagi? Maksudnya emang di kampungnya Abang udah ada stok perawan. Lah, stok perawan mah ada, Bang, cuman tuan banjir aja mau kemari. Oh iya, orang maunya kemari ya. Lah iya. Kasih tahu sama Apa lah? Ini, Bang, di belakang, Bang, perawan. Lah, perawan itu. Banyak lagi pada ambil nasi perawan. Lah iya itu. Banyak lagi masak di belakang perawan. Perawan itu. Ibunya perawan. Ah. Tiga. Bukan perawan berarti. Nah, perawan yang mana yang abang maksud? Buset. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Sudah, Bang. Ini nama calon pengantinnya siapa? Mutia. Dia, Bang. Kalau tiga. Ada yang Bang. Emang apa? Abang tahu yang namanya sembayan? Nggak tahu. Kalau yang sembayan, no, hari ini pasar segini. Jauh banget. Daripada hanya tapi nggak kesampean, dengan minggat teh dari mari. Buset, mau minggat aja. Ih. Lah ada bakal Bang yang minggat dari mari. Ayo bergerak. Ayo bergerak. Masih mau masa-masa. Ayo jadi. Ini bapak yang masanya besok. Oh bisa besok. Udah habisin, nggak ada sisanya. Sembarangan. Emang kalau ente masih mau terus masuk, ayo kita penuhi dulu persyaratannya. Boleh syaratnya, Bang. Begitu. Buset. Rombongan. Ratu Bola, Dek. Dadal, Nenek, kakek. Gini, seringan begini. Sedang nenek-nenek kaki udah mari. Lah, apa? Dari sini banyak nenek kaki. Gitu. Bukan itu yang maksud, Bang. Ayo mana lagi? Mari batu sama susuk. Lo kalau buat batuk mari aja. Ayo ambil kalau boleh. Jauh banget. Ayo ini palang pintu aja nggak bakalan izin abang masuk. Sebelum orang dulu ya punya jaware. Jadi kita berkelahi. Buset. Bang lain dari Kemang sampai ke kota. Bang, main mulut gudang. Mana? Lu ke Kemang aja ribet. Coba Kemang. Bang lain dari Kemang sampai ke kota satu. Dari bisa ada cuci deh. Soalnya abang main begitu. Dan pakai. Ayo ke depan. Waduh, punya jawara juga dia. Bapak. Jadi. Raja Le. Oh, Panggil ada jauh-jauh acan. Nah, Bang, ini ada rombongan dari kampung sebelah. Mau masuk Bang, ke dalam. Ayo minta maaf, Bang, sebagai jawara di kampung mari, Bang. Palangin. Palangin. Buset. Masuk dulu usir. Usir. Ya elah. Tapi makanya begini. Masuk dulu buka sejurus dua jurus. Sebelum ada dua jurus, lu kenalin nama lu siapa? Tidak ada yang kenal, Bang. Woi, Apa? Lu kenalin nama gue cari, Bang, orang manis matanya jelek. Ya. Musuh pantang gua cari, Bang, kalau ada pantangan bakal gua lari. Pantang bakal dia lari, Bang. Pantang bakal gua lari, Bang. Habis dia diinjek-injek. Ya. Soal itu dia ngomongin, Bang. Ya lu. Udah buka jurus lu aja, Lu Bang. buka nih, Bang. Sing. Ya, Bang, segitu aja. Woi, Wah, siapa tuh? Atasnya pisang bawahnya gantung. Siapa itu? Mentah-mentah mau ngapain? Mana salahnya? Bang, biar katanya ada kena cincang, malah kena pentung. Urusan dia, gua yang jahit. Gua kata gede, suaranya lepas. Apa? Dan gua butuh. Kalau abang sembarangan, Bang. Apa emang? Gua gambar susu gelandangan, Bang. Kalau orang susu. Bang, habis ini. Ini, Bang. Ya, apa lu? Buset, abang lu punya apa mau kemari, Bang? Gua punya mainan, Bang. Mainan apaan? Mainan. Main pukul. Bola, tenis, mobil-mobilan, semuanya ada apa, Bang? Lu jadi promosi. Lalu apa? Bang, kalau pergi ke Senayan, Bang, hati-hati jangan licin. Iya. Daripada ajak lu nggak kesampean, lu pilih mati, apa lu batal? Batalin aja lo. Iya. Bang, dengerin baik-baik, Bang. Gua dengerin. Dari Cianjur ke Kalibata, Ah. gua peti nyalirin. Ah. Bang, kalau udah terlanjur berkata, Ya. lu mati demi gua batalin. Buset, punya nama berapa lu mau lawan gua? Gua punya segini, Bang. Berapa itu? Segini. 10. Gak tahu. Buset, ah. Buset. Gua kirain 10. Apa lo? Buset, dah, Bang. Apa usah banyak bacot, abang, mending keluarin jurus lu. Baiklah, kalau dipaksa. Buset. Paksa ya. Lewat ini. Motivasinya, Bang. Buset, dah. Begini. Wah, enak. Gua ngapain minta-minta? Gak ada duit lagi gua. Ya Allah. Bang, buset, abang mainan lu bagus, Bang. Kenapa terakhir begitu? Gua bakal jadi modal, Bang. Modal apaan? 2019 tambah bini. Ini 2019, Abang. Set dah. Oh ya, nyolot tuh. Lah iya. Bang, maaf-maafan bukan cuma Lebaran, Bang, sama dari penuh kesadaran. Kalau menang bukan jadi kurang, Bang, yang penting kita caleg 2019. Ini gue depan ya. Iya, Bang. Nah ini, jalan tuh begini. Jalan, sekali saya jatuh. Dulu gua ajarin dulu. Lu main masuk-masuk, habisin. Gua kagak mau tahu. Habisin. Kagak tega gua ngeliatnya gua yang badan sama Habisin udah. Lu yang kagak aja. Apa sih lo? Sekarang gua udah ganteng begini masih lu serang aja. Lu tega sama gua. Kaki gua yang hijau. Sombong banget lu. Bang, jangan kurung. Bang. Ini orang nih. Ada perempuan di belakang lo. Mana perempuan? No, perempuan banyak lo. Perempuan lu bangun. Perempuan lu bangun. Batu atau udah buang. Lagi lagi berantem aja tidur. Kamu ngantuk. Saya terlalu buruk tidur di sini loh. Mana siapa? Mana sih? Lu serang dah. Lu serang nih, Bang. Habisin. Dah. Lepasin gua. Kagak mau gua. Gua lepas. Oh, dah. Gua ngeri kalau kayak lu gini. Gua nggak bisa diginiin. Dah. Ngapa lu mau lawan gua? Ya. Dah. Dah. Gimana sih? Lanjutin. Apa? Ya. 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 Masuk lo. Awas di luar lo. Bang. Ini juara dari mana sih, Bang? Mana? Jangan begini mau kali. Tiba-tiba datang. Bukan jauh itu. Buset. Mau nonton terus jalan maju. Mau? Lu punya mana? Gak punya. Ayo waktu sana juga. Mana lah? Hei. Ale, Nanda. Artis, Bang. Lah bukan ini orangnya. Adanya. Nih Bang, orangnya Bang. Oh lu. Tuh. Gua Bang, orangnya Bang. Lah terus ngapain kemarin? Lu ngapain di situ? Lah, lu ngapa-ngapain? Gua mau ngerobain lu punya barang itu. Lu punya? Lah tadi ngatain gua mana? Makanya curi kali. Itu. Masa apa mau punya barang pintu gua? Gua punya panggung gua apa? Keren banget lu. Bang, ada kepiting menjepit kerang. Terus kerang dicapit di atas batu. Pasang kuping abang biar terang. Nih, saya bakal ngerubuhin abang punya palang pintu. Oh, jadi juara selanjutnya yang Tapi kalau di kampung orang kudu permisi. Ya, ilmu lu ketinggian. Dia nggak tahu gue punya main, man. Mari mana lu? Nekat gua lawan dia, biarin. Renggang, renggang, renggang. Turun. Coba, gitu aja. Serem. Kalau banyak-banyak lu kelolodan lagi. Bungo ya. Main. Bang, ini ada rombongan dari kampung sebelah, Bang. Maksa masuk ke dalam. Tadi kalau jalan udah habis diguling-gulingin ke arah sebelah. Ini ada satu jawara banyak bacot. Gua minta sama lu, buburin. Bang, lu tahu yang mana ngopi kidot? Tahu Bang. Lu kalau nyari kidot, oh ada sini pirang. Weh Bang, lu nggak usah banyak bacot. Gua nyari. Kita berantem. Beresin sendal gue tuh mahal tuh. Sono lu jadi abang. Ya, lu kemana ada tiga lainnya? Ya, Bang, habis ini, Bang. Abis dari empang mencari ikan. Bang, biar kata abang gua kalah sama lu nih. Masih ada yang tampan, Bang, melawan. Jadi lu mau ngelawan gua? Ya, gua mau ngelawan lu, Bang. Bang, ini jari ada lima. Udah tahu gua. Ada jari jempol, ada jari manis. Ya. Lu baca kemarin nggak sebanyak kayak. Tepuk tampol lu nangis. Buset. Jadi lu mau ngelawan gua nih, Bang? Lu yakin mau lawan gua? Gua mau ngelawan lu, Bang. Cocok lu. Mainan golok masa, Bang. Nah, kalau timbang golok mah lewat. Laos. Nih, gua kasih amalan buat lu. Ikutin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Balik lana. Bang. Bang, Cuma doa makan, Bang. Bang, di mana-mana, Bang, orang nggak ada makan perut isi, tenaga ada, timbang golok aja mah bisa lu patahin. Lu nggak mau maju lawan pakai ini, Bang? Enggak. Bang, lu lawan dah. Lu lawan nih, Bang. Lawan. Ayo, Bang. Ayo, jadiin. Musik. Dah, tarik. Boleh juga mainan lu. Cari jadi kenapa muter-muter, Bang? Lalu apa? Ikutin gua. Neng, golok aja bisa makan kalian. Nih. Iya. Eta. Ya, orang makasih pantun. Neng, buah manggis manis rasanya. Ya. Kenapa sih namanya? Iya. Emang lu doang bisa bantu? Bisa lu emang. Neng, anak fisik dimakan buaya. Cakep. Cantik jadi pacar saya. Iya. Ayo buktiin. Dan, Bang. Eh. Makanya kalau bisa amalan, kalah dah. Jadi gimana, Pak? Abang jangan senang dulu, Bang. Nah, emang kalah dulu. Bang, kalau di sini, Bang, jangan dibagi tiga. Iya. Habis dibagi, kasih lu berdua. Gitu. Bang, saya pertama memang pada kalah. Tapi saya syarat yang kedua. Masih ada, Bang? Masih, Bang. Sebutin memang syaratnya. Bang, sebutin dulu gaji. Iya. Sebelum ada tolong jelasin. Bang, di tahun-tahun anak bawa juragan air lagi saya minta ngaji, Bang. Kalau nggak kalau kesini aja boleh. Bang, ayo dari Bengkulu sampai ke Ciawi, berarti sepertiga di waktu puasa. Bang, ayo mari dari anak keturunan Betawi di mana musik ayo dari musik. Orang. Buset, dua lima. Oh iya. Dua. Dua. Tet. Ya. Ujung kampret. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم واجد عظيم عظيم وتفضل وبارك بجلالك وتبارك على زين عبادك وأشرف العباد أسعد العرب والأجم وإمام نجد الطيبة والحرم وترجمان باللسان الكلام ومنبع العلم والهم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جده شافي يا رب، يا رب كرم وتعظيم رفعة محبة برا وسلم. رضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأم بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Lagi bertiga.